Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji laga topic opor te moi kotha kuribo ki title or thumbnail te sai kena apni khan bi buji na thakibo. Hoile bi etu details ekta apni khan ke janai dibo karne ahi ase koina etu janai di ase. Aro etu jaga te apni khan la madad bishi lagi ase koina etu bi koi di ase. Etu moi khan jani ase ki Dimapur tu mane city ekta ase or business center ekta ase koi ase. Hoile bi bishi time te moi khan dikhi na ahise, practically etu happen kura tu dikhi thakise ki chor laga bi center ekta hoi jai ase. So rati te chor kuri thaka tu etia tu bishi expert hoi jai kena chor khan bi bishi smart hoi jai kena tu ki hoise koile din te tak bi iman easy para chor kuribole para la moi khan dikhi pari ase. Aro media khan enika ahi ja para tu ajikali tu everywhere etia chor manu khan sai thakise koile bi etu easy ekta nohoi ki dhuribole iman easy ekta ase. Apni easy para kote manu para nadikhi na lobo pare, hoile bi apni la opor niche te camera hi camera thaka tu etia tu bishi civilized hoi jai ase, standard howa para tu etu dikhibo pari ase. Aji ki happen kurise koile tu etu Dimapur te ase aro Faith Hospital osor te, etu olop osor te ja time te mane tate hotel ekta ase koi ase. So sati ekta tu moikhan Naga brother ekta he ase, tai la ghor te parking nathaka karne etu hotel la bahar te bike, etia moi kuntu picture tu bike tu apni khan opor te dikhai di ase, bike la naam bi moi iman najane. To jana manu khan comment te kiba kuri dibi. Etu rakhi dia time te chor manu ekta ahi kena tai iman easy pra tai ke tu master key khan extra khan thuri kena berai tu na. Actually key tate rakhi dia tu nohoi. Hoile bi tai nichu etu khuli kena bike tu loi jaise. CCTV footage yate rakha jaga pra shuru kuri kena aro tai olai ja rasta laga footage etia collect kuri shuru hoi ase. Kuntu CCTV footage to paise, etu to apni khan opor te moikhan dikhai di ase, dikhai di kena etu khatam hoi na moi apni khan ke humble request ekta kuribole mon ase. Ending tak sabo karne etu tu moi la humble request ase. Aji apni la harabo, kali ekjun la harabo, etu friends khan te circulate kuri kena media through media pra enia kurile bishi bhal ase koina janai di ase. Signal dia aha lo. Etia because tai last hajar deri hoina ahi ase. Nale chor manu tai ki teri ekla tai pagla hoi. Etu mane, etu jaga sai janibo, etu angle duita para camera ase. To etia yate para sabo. Nale moi kolo buji. Hoi, hoi, bujise moi. Tai ekla kon pagla ho na, o enika. Chabi ase to lagate. Chabi ase to. Chabi ase to. Kuti ba chabi ase aro. Si. Master key. Etu face to nohobo, etu camera para to. Lens ase. Cho, cho, lobi, lobi to. Face, face pabo. Face, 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 face. Pura logai na ahi ase bai. Hat, hat. Tattoo, there is tattoo. Hat, hat. Tattoo, there is tattoo. So, etia apni khan CCTV footage te bhal para sai na thakibo koina moi hope kuri ase. Manu etu te sa time te enia dikhibo pari ase ki tai starting para ahi kena olop mane doubt para chor khan tu enika ahe ki mane enika manu ase nai check kuri sai kena manu nathaka time te tai pa bike te uthise, bike te uthi kena tu ki tai ke thaka ki para he start kurina loi jaise aru rasta te ola time te bi tai tu ekdam saba sabi dress para tu moikhan thuribole saman enika dikhibole pari ase. At the same time, birai ja time te olop tattoo nisna bi tai la hat te moikhan etu dikhibo pari ase. So etu tu ahibole din te bhat thuribo la buli moikhan hope kuri kena thakibo. Aro etia viewers khan kiman manu sai ase, apni khan ke request kuribole mon thaka tu, as a family members, moikhan bishi etu missing la report bi enika di kena ahise. Tai khan niyom hisab te FIR launch kurise, alag alag police station te etu kotha tu spread kurise. Around Dimapur or even Assam laga jaga tak tu bi mane already spread kuri loise koi ase. Etu karne tu moikhan media friends khan etu nisna bike apni dikhise koile or etu la number dikhise koile tu please pra etia moi kuntu screen te or description te contact number ekta rakhi di ase. Etu ke please pra contact kuri di kena etu bike pabole laga jaga te pohonchai dile tu dangor blessing. Etia hari jala brother karne bi aro apni karne bi blessing ekta hobo de koina viewers khan opor te etu moi request kuri di ase. Aro kun pra Bi itu bike paise koile toh owner khan pra kobi koa la kotha ekta ase, itu toh handsomely reward dibo de koina tai khan pra itu ekdam mon pra tai khan koa la kotha bi apni khan opor te janai di ase. Apni paise koile apni contact kuri dibi, ena hoise koile itu pa karne hi koina itu business karne chula tu nohoi, hoile bi kun ke kobole napara la modot manga ase, hoile bi pai kena connect kuri dia manu ke toh itu ke toh handsomely reward dibo koi kena itu owner pra, bike la owner pra koi dibi koa la kotha bi itu janai di ase. So, etia video itu la missing la report yate khotom kuri dia ase. Paise koile bi apni khan opor te updates toh enia paise de, itu jaga te paise aru chor tu itu thakise, enia enia hoise koina apni khan family members khan opor te moi updates dibole try kuribo. Aru last time moi video ekta apni khan ke release kuri thakise ki Mon Town te service center ekta notun or hotel te taste kuri kena ekdam bhal jaga te khuli ase koa toh itu rasta apni khan confuse nohobo karne bishi manu etia kam te shuru hoi jai kena tate transaction khan service center te transaction khan poisa deposit hobi, withdrawal hobi, nohole bank account khulibole hobi, updates hobi, sob to tate sabole pari ase de. So itu jaga Mon citizen manu khan itu jaga te confuse kuri thakise koile toh moi apni khan opor te itu video clip te olop highlight di ase itu. So guys, jaga tu etu ase, moikhan up te saise koile police point te utha la rasta etu ase, etu Lucy building niche, etu moikhan etia dikhi ase dukan etu par kurina ja tu, etu tu service center ase de, koina viewers khan opor te confuse nohobo karne etu dekhai di ase. Thank you. Etu ke sai kena apni khan bi bishi easy feel kuribo, aru etu jaga te ahi kena service bhal wala pabo koina moikhan hope kuri thakibo koina eneka duita updates attach kuri kena apni khan ke di ase. Thank you so much for watching. May God bless you all and see you in next video. Bye guys.